Hinkho hi lamdang e. Gol le pai ngaina. Tung valeng vanlainu. Ei ha, kan ko tang imo gam ta. Tun lha vang he. Chomkhat houlim ding ka nom in. Na chai lou pen hi jong leng nei na ngaipi uvin o, guys. Pat diu tam. Lhaset lha ahilou le eiho dinga kal le lungjinna aben hung kipan kit tan. Houlim ding jong phatlam um jengin, adeh a keima hi tukah lah hi. Vai in ka viral in. Facebook hen lang, Twitter lang hen lang. Eiho society sunga WhatsApp group ho jong le. Ipi jong le chu thu chun ha seida katin. Ipi ti le Meitei terrorist ho hin eiti tha tha jong ei tam na. Ibol khel inei uva. Chonsetna lom lom inei uva. Ta ibol jong ei ta melma teu hin tu hapta sung. Jani hapta ti tau te na. Pathen a ilhahsam jeh u ham. Eiho personal phatlou jeh ham, ahilou le gal ahi jeh ham na. Mi get mi kom mi som lang ithi jeng tauvin Kuki chate. Pamai behseh jeng uvin na. Vannoi a mi tampen jong ihi jou lou. Gam tum neo khat jeng jong kihuhpi ding inei lou. Ahivanga ichen chen nau igam u hi tho. Ahivanga chula government hetna Manipur gam a cheng kei nalai. Dinmun u hi jachat um tan. An galkap lang hon ha pan pan la thah kit uvin lang. Hinge. Jan lha dunga chun, sopi ho, Jiri langa ho, ahi, Shillong li langa hung kipo, sah le lhanga. U le nao te ho panlahna chu ivet le. Kipa lungmon um behseh jeng in na. Thi nikho bei ahi tia. Kipah tah in igo ho ipodoh uva. Tui hita ta, gari hita ta, thao hi. Neh le chah hiti a chu. Jiribam langa pat na, eimi ho kho kho ve leu chun na, Tatbung lhang nom phai tol la. Go bit bet jeng, lungset ama um jeng. Mipin ana lamto uva, ipi ham, ana lamto ho jeng jong chu ve leu chun Jiri langa eimi ho kho chu. Mai umdan ho na. Mi jong um jou talou ahi. Mi lhomna kikah. Gal le tol in tua kha tom khum lai tah ahi jeh a khu. Ahile. Mi khat kasa khat tia chu. Keiho kho Tatbung, Leisang, Lhangnom, Kaiphundai, Kaimai ho hin. Tia chu sot lou khat hi program hin manpi uva, hin sol to pi jeh uva chu hung vai gei jong chu hi deh lou hin. Pung 11 a pat na hi keiho kho lah khun a hung kipat doh ahi uvin na thilong chu. Het dan a kei ga phone dan ahi. Tia chu Pathen in damtah a gari tol hong ahin manchah. Tin nam sepai VV hon amun amun a ana gah nauva thilong lhun masanga Kuki chate galbol jouse teng tau te na. Hiche sopi ho nam pasal hangsan ho hung lhun ding ngah le la mipi langa mitlhi kithia ponat puma na. Lhum kei a hol sem loi. Dia New Lamka langa isopiu Paite lang ho teng tau te. Amahon lang lhan eilai peh u. Sir Langkhanpao loi iga mu ho bang chu. Kipa um behseh jeng in na. Lhan lai a panga hitia chu. Officer chu ama, officer katin. ADC chairman pa chu imu uvin na. Pu Langkhanpao Guite chu. Gunchu kasa mama in kalungsung khoi kha lheh jeng in aman. Tu chunga isopi ho khentum um lou a, chi le nam kikhen lou a, pao le ham a kikhen umna um lou a. Lhan aga toi jeng ho bang chu ve leu chun. Loupi behseh jeng in na, athah beh a tu chunga nasei ma bang uvin, sopi ho eidalha ho hi. Pasal hangsan mong mong ahi ve ti chu, chinong kahin phondoh nom ahi. Ka ngaito leu chun, UNLF te mi aja ajan hitia. Sopiu mi sagi vaikon ho lah a. Mi thum mi li hinkho ahin lah u chu. Koi chu themmo diu ham, Meitei ho themmo ahi na, vannoi a tua thang ahi tan themmo na ho. Hangsan chu khom til eimi ho ahi uvin na. Amaho mi sagi seh seh. Eiho base camp hung bulu ngam lou diu chu. Pachat behseh jeng in na, sei ding um pon. Bulu ti teng le melsen Meitei ho hin. Pha chai jeng dei na go nei lou ham ni 15 sunga na ka het khel lou le. Ipi chu ti jong le, tah chapo mi sagi ho ham. Mi nga long nga ho chu. Ahin kho, kipotou ahin sah le lhang a pat. U le nao te hon hitia chu inei nei ho ipodoh uva. Gam a gam a lampin hin holna ding lang ho iga lamto uva. Hichan a sopi sanggam ho dinga, thi amang ho, inkote dinga, chuna dalha insung miteu dinga, kipa um hitam jan hi nga. Imu tauvin bro Haobem, kei dinga kaloi pha ana hin na. Ama jong hi, cheng le isopi dang ho chu loi le gol ngen sopi khat ngen hiuvin. Ama Haobem jinu ga houlim ho bang chu alunglet chom dan dan chu na, ajeh chu akho akho a, eimi kho a hung kiban pan ho va. Min tilkhouna thu, ahilou le pon dum pon lheh a atom ho va. Aloinu jong hi, kei lunggel a kipan te kati tho ahi na, Haobem jinu. Kaga het pen hi jeh a kaga sei po ahi o. Dang ho chu aji chateu chu kahe pon, hijongle kasopi ahi. Eiho dinga Lhilon nikho chu ahi jing nalaiyin tuni chan a. Eihon ibol thei pen u, nute ho panlahna jal, pate ho, houbung lamkai ho panlahna jal a. Taona a hapan a ipan uva. Hitia chu lolhin hamham jiu na, ikivuina diu mun chu ilhun thei hamham jiu ahi. Hiche hi igel le lungnat sanat um jengin ilampi ho jong hi kichat um tahtah ahi. Sopi ho Milong ho, ibe teu Milong ho chenna ngen hi kit. Ipi jongle comment chu kahin sim lou phat ahi na guys, chomkhat. Nang le Lamjathang hi hetup doh di. Ngai hon e. Rau di. Lamjathang toh ken ipi kasuhkhel ham alang khat a kei le le. Kei le le tiang tang ta na. Nei tha got jong chu kakipah e sopi ipi jongle na. Tha thei a kom jong nei ngaidam uvin nang o. Sei hung kisei chai phot inge. Idinmun hi ivet le. Gal bol ihiuvin. Vannoi leiset a gal um jing eiho gam le la gal um ahipoi ti pa haimil pou tin. Eiho hi gal bol te lah chu Christian chate khat ina hi kit tauvin na. Milim doi ho ho ahipouvin. Pathen hing jing ho te ahiuvin na. Kinep lel ding ahipoi keima lunggel a. Makho va ipi hung soh ding ham. Thina in eilon khum kit diu ham. Ahilou le kipana jong hung hi ding hitam. Ahilou le nuina, kana, ka le mauna hin tom khum kit diu ham sei thei ahipoi. Kei jong kangol mama jengin YouTuber lah a lhasam pen kahi ti kahin kihet doh. Kasopi, kanam mipi te hon jong avel vel in video kaga kap ji a gamtin gamtang asuhset jong chu. Kiphatlamna thu le ngaidam thumna jong kahin nei tan na. Chikal val chu lungset tah in aban hung nei seipeh peh tauvin nang. Kei jong kangol doh go jeng ni thum ni li sung chu. Chu kalim hitah tah, kathil kathusei na hitah tah. Meitei ten a viral sah jong na vannoi het dinga. Kei jeh a hichan ham khat Twitter warrior ho hi genthei athoh lou ahitan. Kiphalam e, nei ngaidam mo ti kalval sei dong kanei pon. Comment ho ang chu nei that, ei that uang nom nalai uvin na. Hinge alang khat na kipa um thotho uvin. Tuchung gal hi ivet na ahile ahat, koi hat ding ham, koi hat lou ding ham kihe nailou ahin. Gal hi bei ti um lou a ta, alhase a hung kipan tha kit jin. Jui lang aphat le KPI lang, KPI lang aphat le Lamka lang hitia. Mo mi ho sanga lak langa tam te ahiuvin. Mi atam jeh uva kisong jong chu hinauvin te. Jongle eihon lhakang lou uva, eiumpi jing uva, hing jing Pathen chu itahsan uva, meithal ikiput na le. Chu igal jon diu ahi pen in. Alang khat na athu a sei sei jong akan poi iti mai thei ahi. Keima hin houlimna hi nam sepai ho tilkhouna le, tuchunga idalha ho insung miteu lhamonna thu kahin sei hi bou ve o. Gam le nam thu nang sei ding ahipoi ang ti hih uvin nang, gam le nam thu ang chu ahi nai hijongle. Tuchunga iti sei ding ham, vangsetna chungchang uva lhamonna thu hin sei go kahin. Kei jong kana viral jeh a chu, chu iti sei ding ham, ngaidam thumna tabang aha vel vel a kasei chim thei lou ahitan na. Noloi mipi ho, ka subscriber ho hin, kanam mipi te ho koma. Bolkhel kakisa mama jeng ahivangin, semphat kit teng lang alim amel viral kahi tah jeh a chu. Kachunga eithat go ho, eiman go ho, lungset tah in avel vel nei ngaidam uvin o. Ipi jong la ga ve leu chun jan lha Lamka khopi chu, jan khang jan noiya. Gari hin anga jeng mipin nam sepai hangsan ho, thilong, lungdam sanga dinga hi, koiman kakhop e, kagim e, kati thei lou ahin na. Amaho jong chu pung khat pung ni langa hung lhung uvin hitia chu. Ngoi dih dih a, ahivanga chu mai lhai sela, kami kho na, lhaset nikho ahivanga chu. Inga jeng ho bang chu iga vet le he. Kom ngai dan dan chu na. Thi ho insung mite ichan a kipah ta diuvem. Kei kei in loupi tah, amaho office ahin todoh uva. Chulai muna mipin condolence program kinei a hiche jouva lel tah le chol tah gollhang hangsan hon avui kit in aloi agol adalhah uvin. Jan a sangpen vetsahna meithal akap uva hitia chu. Ilhan mun uva na, leiset a kile kit na diu mun a chu. Agavui jou ahitan. Thokit nikho kahsea amaho chu chulai a lum ding ahitauvin. Lim amel lou jong. Avo so jong. Vanvoi len ting leu kimuto diu ahitan. Hia chu kasopite ho. Nang insunga hung lhung thei, kei insunga hung lhung thei vangsetna kiti hi. Eiho damlai chengsen thupi pen a ibol diu chu kingailut ahi jengin na. Ngailut umlou a leiset a chu kana lou ahi. Kisei phat sanga ngailut umlou ahi. Kisei phat sanga ngailut hi poimo kasah joh ahi. Nikhat pa chun suhkhel ahin nei tai ding. Apha a kisei pa jong chun suhkhel anei ding. Aphamo pen a kisei pan jong bolkhah nampi a ding a neokhat beh ahin bolkoh ji. Eiho a kidom them ji pou ti jong leng. Kasei khel kit ding ahin, ngainom lou nom diu ahin. Kidop dan hi ithem cheh cheh tauvin masang sangin na. Thi deh deh khat jong chu ikaithou thei tauvin Pathen jal in na. Kampha, kam onem ti ho. Man dan hi ithem mama tauvin. Kei vang tu kah lou theng pen a kasei. Kangvai lang Molphei Tampak lang hung boi a. Ti mong mong ga kibol a hitabang a chu. Video ga kikap doh ham ti pa. Kei le kei question ga kibol bol jeng in na. Kalungkham val jeng ham la kahe pon. Mipi te hon bon tua ka chungchang thu koiman sei talou va, nei ngaidam thei pau kakipah behseh jeng in. Henge ipi jong le, nikhat le nang jong thi ding, kei jong thi ding kahin. Mihem hinkho kiti hi, sempan akinunglah le ding bou ahin na. Eiho idam sung uva hi. Eiho le eiho kitha tou le kana lou ahin. Melma nei ihiuvin, melma u chu kom ihesoh kei uvin. Pau kibahpi, phung le chang, chule nam kibahpi khat chu en kimo tha thei lou ahi. Tukah lah a hiche thu jouse abei in, sopi ho hung thi uva kona hin kitona khat ahung umdoh kit in. Sahlang lhang jong ti umlou a hitia chu. Kap te ikapi uva, nui te inui khompi uva. Hat lou te isuh hat pau, kavet le kipa um behseh jeng. Pathen in Kuki nampi hung mangcha jing hen lang na, guys. Tuhin na comment ho hung sim tang katin. Lamjathang in message nan thot ji lou tam bro. Lamjathang thu naha sei lheh jeng uvin na. Ama jeh a kei jong kamin set deh. Mister Jack, positive comment napeh lou u le, vetda uvo, mi phate, kipa ume. Brody, napha bep in pau ta. Nang joh chu kahedoh. Nahi. Kipa ume, eisei pha jouse jong kakipah soh tai. Kalunggel amo lha jeng in na, hichu tukah lah a kei hi. Kei le le hi bolkhel nei kahung bang tan. Hijong kahi nai na. Kei jeh a chan ham khat gollhang khangthah te jong nalunghan diu, inam sepai ho jong nalunghan diu katahsan in, minu mipa te ho, hethem ho jong nalunghang diu katahsan in na. Avel vel a ngaidam kahin thum kit in o. Nangho koma ngaidam thum ding da kajahcha ding ham kanam mite koma na. Sir Tony Sangboi, Jiribam lang genthei um e, but lungneo ngai he. Najah u chu na tua thusei pa chu. Semgoulun Kipgen, napon thona le nama dia nakipehna hi. Nathusei a pat akihedoh jeng in na, Pathen naumpi jing hen lang. Naloi napai ho, molemsa ho jong lungmong tah in nahin lhadoh uvin, tahsa pa mong mong nahiuve, Pathen naumpi jing hen o. Go. Tulun Vibes. Mihem hina a bolkhel kinei soh kei hi bro, lungneo hi. Kipah e bro. Abolkhelna chu asang val ham, anem val ham lou le, pho kham ham, tha kham ham ti chu nangho khut a kingam ahin. Hivang kiphalam val in sei dong kahe tapoi. Tasang Pausanglen. Comment hi sim leng hung sot thim ding ahin. Tasang chun u le la neo khat hung houlim jong o guys. Gabriel Khongsai Official. Nao hi o lolhin lelna chu lolhinna dia kalbi ahi. Kipah e Gabriel Khongsai Official. Hei ha, sopite ho kahe tapoi. Gamtum imu na diuva hi. Ipi hi bol louva, kamu loi chal jeng ding ham na. Kamai kap diu ham, hatao a itao diu ham, hanea ineh diu ham. Hilou le. Imphal a hoi kitol lut jeng uva, thi, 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 tia Born to Fight film banga khu na. Kipah behseh jeng in hitabanga isopi ho. Etao ngo, tu hapta jong jan hi masa hapta chu aval dan dan chu na. Ele tia kipah dan dan tulai ta. Abe alam a bolkhel nei ho, an viral sah u toh. Mi get mi ko lang itha peh u toh, sah le lhang a. Inu bang chu lungset um dan dan chu, aji le cha dalha na, nampi a dinga tia. Volunteer ho tui ho peng e tia umna a. Bomb hal in asel ahi ti ding na. Tin jan hi isopi pau, KPI langa, Sekmai koma. Army pension khat itha peh pau chu. Pu pau, Mante pa chu na. Ama jong hi, thi nom lou dan dan chu. Chong Pathen gon chu hinan tin. Aga lutna te chu i melmateu lah ahile tabanga thina chan gei to lou ding ahi. Ama la insung mite, adalha insung mite jong lunglhemna thu iga thot uvin na. Nikhat le kei jong kathi thotho ding. Nang jong nathi thotho ding. Mihem hinkho kiti, mihem in kila ngailou hi, Pathen pa asem pan akinung lah kit ahin na. Eiho khat le ni angol hon, hinkho hi kila to nom jiuvin na. Hiche hi eiho society a hung bei tala deisah pen ahi. Ipi jongle, kahoulimna chu asuhsah umlou tabang ahin. Kei jong kadammo thim jeh. YouTube bol khat kahi jeh a chu akham kham a, seithei kham kham a, tilkhouna thu le lhamonna thu chan chu kahin sei hin tin. Jan hinga kivui doh ho jouse, i sopiu nam sepai ho. Chule i nu na langa KPI langa pa ahin. Nam hangsan ho, gam le nam a dinga panla hangsan a, eina mollim san ho, Meitei terrorist hon eithapi ho jouse. Lhagao jong akipa di dan dan chu o, jan hi a i thilbol ho chu. KPI langa la sit in protest abol u. Lamka langa la jan khova hita lhan muna tou loi, KK la kipei loi, lampi a gangah loi, chobang event a ahin. Lungmon um behseh jeng in, adalha insung mite, anu apa, aji acha dingin, chan ham khat lungmon na um ding i tahsan uve. Ipi jongle tua hi Christmas ahung nai lam tan, eiho Christian chate dinga i kinepnau Christmas ahi jeng in. Jongle ningkum a jong dei banga mang thei um talou, tukum a hung ipi iti diu ham, Mass jan laitah le boina hung um ding ham, ahilouleh vannoi in Kukite themchanna ahin sei nikho hung hi ding ham, ahilouleh i themmo nikho hung hi ding ham, i lel nikho, i goljo nikho hung hi ding ham kihe theilou ahin. Kukiten festival lentah tah inei u, Chavang Kut kiti ho jong akimang tapon na, ningkum boi a pon. Chuho kisei le, kisei ta ham. Gamsung a boi masanga, nom deuva ningkum masa tena kimang hi chu a, 2022 a. Anop dan dan peace ground a Chavang Kut chu na, hitabanga gol nop chu um khalou. Adon pan adon a security hon mi phatecha avena, akina akibau umlou a hitia chu. Lungmong sela Chavang Kut ana kimang a. Chu kilhah nau tabang hi jeng tan. Hiche Chavang Kut jan a hung jao khangthah tampi, khangdong tampi athi a mollem sang um ding hitan na. Ningkum in la gal khoh laitah hi kit in 1st November. Tua hung lhung ding 1st November jong. Mang u hite ti jongle lamkai hon nop lou ding i hetsau na. Lamkai hon mang u hite ti jongle mipi hon i nop lou diu i hetsau. Festival len pen Kukite dinga i pu i pau khang a pat a ina sin u. Chavang Kut, kipana Chavang Kut. Kal Chavang Kut. Jong sei le, lunghel um in man thanom um nan hijongle. Mun in jil talou jeh a i man thei lou diu tan tin, gamdang a um hon. Taona nikho ham, ahilouleh hetjing nikho ham a na man diu hitale. Deisah um in, keima mimal a kalunggel kahin sei o. Tua hi ima kho uva hi mi ijat lom lom i hung thi kit uvin. Mi ijat in kipana ahin sang, mi ijat in kana insung ahin nei kit dem ti pa i ngaito. Ajing lhai jeng in na eiho, Kuki chate. Ahivanga limchat sangin, masang ngainan i kilungset mama ngaidam, hatna le thohhatna hi nei mama tau. Kipa um ahi jeng e, i nampiu jong lamkai ho jal ti jong ta. O, nu le pa te ho, gam le nam a dinga lamkai ho. Chule kineppi um tah tah, nam sepai lamkai ho. Pathen a ahat dan dan u eiho dinga, eiho khohelou ho dinga, vangphat um ahi ti jong kahin phongdoh. Eiho hin koima dem thei, seise thei ihi pouvin. Lamkai in bol u tin i bol diu chu ahi jeng in. O, tuni ka sopite ho, ka live bol chu hichan chu hita hen lang, keiman manmo tah kahin bol hijongle. Ka thilbol ho jouse ei support, ka setna hihen, ka phatna hijongle. Ei hil thei, ei phoh thei, ei jep thei, ei seiphatpeh thei ho jouse, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, kei jong hitua hung imu ding kahi tan, ibonchauvin ei imut nauvin Pathen in tahsa damsel chan ikicholsah uvin tin, jingkah nisoh em hoitah imu cheh diu ikinem uve. Nang le na insung mite Pathen in umpi jing tauhen, nabonchauvin bye bye. Chan chu ta o guys, love you all. Nilhum ngailou Zion.